Warna demi bencana di 2018. Amin. Dan pastinya semoga di tahun 2019 semuanya makin sukses. Amin. Amin. Semuanya makin maju, apa yang belum tercapai di tahun 2018 kita ini bisa semua tercapai. Betul Amin. sekali. Amin, ya Rabbal Alamin. Dan juga kebahagiaan yang mungkin belum terjadi di 2018, semoga saja bisa terjadi, bisa terkabulkan di tahun 2019 ini. Betul sekali. Dan pastinya Kota Pati semakin maju. Pastinya. Kota Pati semakin sukses. Kemudian seluruh masyarakat Pati tambah rukun, Betul. tambah luar biasa. Dan satu hal yang pastinya kita harapkan, Apa itu? semoga dijauhkan oleh Allah dengan bencana dan bencana seperti yang tahun-tahun lalu. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Luar biasa sekali ya. Betul sekali. Dan warna dan corak kembang api yang sudah mulai berwarna-warni berada di angkasa kali ini. Semua orang pada terpukau menuju satu letusan. Oh, banyak sekali letusan yang jadi satu. Dan sangat luar biasa, dan pastinya tanpa adanya dukungan dari pemerintah Kabupaten Pati, tanpa adanya dukungan dari Bank Jateng, Betul. tanpa adanya dukungan dari MJ Entertainment, acara yang sangat luar biasa itu gak akan bisa ya. terselenggara dengan baik tentunya. Betul. Dan semoga dengan pancaran kembang api malam hari ini merupakan satu filosofi dengan warna-warna yang beda-beda, tetapi tetap menjadikan satu keindahan yang luar biasa. Seperti pepatah, meskipun kita berbeda tapi tetap satu jua. Itulah Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Dan kita nikmati terlebih dahulu Baik sekali. dari pesta kembang api yang malam hari ini. Kita nikmati dulu ya. Aku ya. Oke, pastinya di sini kita sama-sama. Tahu nggak sih, hujan itu menandakan sebuah keberkahan. Betul sekali. Kalau tadi sempat adanya hujan yang menandakan sebuah keromantisan di malam hari. Hah? Sekarang keromantisan itu diganti dengan rezeki dan berkah yang sangat luar biasa untuk Kota Pati. Dan pastinya bahwa Tuhan punya rencana yang lebih baik. Betul sekali. Kalaupun seandainya tidak hujan, mungkin langit tidak segelap ini. loh. Asik. Dan pastinya suasana romantis tidak dapat kita rasakan seperti malam hari ini ya. Aku sebentar, yang lain pada pegang handphone mengabadikan momen yang sangat luar biasa ini, aku gak mau kalah ya. Sekali lagi kita berdua mengucapkan selamat tahun baru 2019. Happy New Year. 2019. Dan tentunya warna-warni yang berbeda-beda dari kembang api ini menandakan bahwa ternyata segala cahaya itu menyatukan hati kita. Betul, karena yang namanya setiap perubahan pergantian tahun itu harus disertai perubahan yang sangat luar biasa gitu. Hari ini lebih baik pada hari kemarin. Asik. Kata siapa itu? Saya sendiri.